Comme si que les galères étaient pas assez dans un garage pour changer les pneus et faire un parallélisme parce que là le pneu il fait un bruit d'enculé, ça fait trembler le volant de pire en pire. Il doit sûrement avoir une hargne mais qu'on voit pas. Donc là changer les deux pneus et puis faire un parallélisme. Mon parallélisme c'est par sécurité hein. Mais je pense que quand le pneu ça sera réglé ça arrêtera de trembler. Bon, le monsieur nous a dit il y a pour 400 € à changer les deux pneus et le parallélisme. Mais à 16 h c'est prêt au moins, impeccable. Au moins on perd pas de temps. Salut les amis, donc là on est à Venise, on est ici sur la place Saint-Marc, donc toujours en Italie. Donc vous savez très bien qu'en Italie, à Venise, il n'y a pas de véhicules, c'est que des canaux, on se déplace tous fait livrer, tout en bateau, tout en bateau. On vous fera voir dans les vidéos. Et hier soir en arrivant à Venise, il y a encore un problème. La roue qui s'est mise à vibrer, donc à mon avis c'est le pneu. Donc là on a fait changer les deux pneus à l'avant ce matin, là ils sont en train de le faire avec le parallélisme. Donc encore 400 balles à dépenser, super. Donc ça va à 16 h, il sera prêt le camping-car, donc ça change rien sur notre parcours. Musique. Le menu est très belle.
appena socchetti, che casino. D'abord. Maintenant, c'est le scooter qui est en panne. Voilà. Il marchait très bien ce matin. Et là, on l'a pris pour la Venise. On revient. On a galéré pour rentrer. Il s'éteint. On n'a pas dépassé les 30 km/h. Et dès que tu arrêtes d'accélérer, il s'éteint. Il faut que tu restes tout le temps accéléré. Et quand tu es tout le temps accéléré, tu restes à 30. Et de temps en temps, il accélère à 100, enfin 80. Et après, il redescend à 30. Et il va rarement, des fois il a des coups de boost, rarement.